көктемнің алғашқы күндеріндегі мереке. Біздің қыз-келіншектер, ақжалықтарымыз, қарындастарымыз бәрі ақжарқын әрқашанда бола берсін. Сұлу көкшенің сұлу қыздарына тек қана әдемілікті тілеймін, сұлулықты тілеймін, жаны көркем болсын. Барлық әлемде не жақсылық бар, соның барлығын тілегім келеді. Аман болыңыздар. Ел аман, жұрт тыныш болса, содан үлкен бақыт жоқ. Береке бірлікте болайық. 8 март берекесі құтты болсын.